Tervist kenal aprillikuu suvisel soojal päeval. Olen Vändras koos Hans-Patrikuga siin ühel põllul. Ja kui me lõpetasime eelmise video sellega, et me kutsusime teid siis oma põllupäevale 17. aprillil Tartumaale Langevahele, siis siin võib-olla Hans-Patrik me alustame sellega, et mis kuupäeval põllupäev on? Meie põllupäev on 16. mai. Jaa. Et 16. mai olete kõik oodatud Vändrasse. Miks me seisame siin põllul, on tegelikult väga lihtne põhjus. Taliraps Eestis, eks ju teadupärast ikkagi väga hinnatud kultuur. Paraku võime eelmisest videost nähtuna tõmmata diagonaali läbi Eesti, kus siis see ülemine pool Virumaad on rapsike kilusad ja jõgevamaad. Kahjuks siin allpool Pärnumaa osas ei saa niimoodi öelda. Selja taga ka me näeme, et tegelikult see mis siin paistab, et kõik ei ole raps, mis on roheline. Ja nüüd ongi see otsususkoht, et mis teha siis põlluga edasi, mis on ümberkülvi mõtted. Hans-Patrik, mis on teil siin mõtted? Ütleme, meie jaoks talve jalg kahjuks soosiv. Kogu rapsi pinnast jääb meil hetkel umbes 5% alles. Okei. Ja meie erinevad variantid, mis praegu olen mõelnud, on siis suvinisu, suvioder, tatart natuke ja suvirapsi. Need põllumehed, kellel on täna plaan teha suvirapsi, siis me igal juhul soovitame valida Clearfield tehnoloogia. Ja seda päris mitmel põhjusel, aga põhjus on märksa lihtsam ja stressivabam umbrohu tõrje kevadel. Kas siia põllul on ka läga plaanitud teile panna ette? Jah, otsustasime, teeme väikse normiga kergelt üle ja kuna juba sügisel sai talirapsi ette, siis näeme, et pole seda toitainid nii palju vaja, kuna need peaks muulas olema juba. Jah. No siis ma isegi veel kinnitaks üle seda, et siia ongi väga mõistlik valida Clearfield tehnoloogia, ehk siis herbitsiidiks Clearavo, kuna me teame, et lägast tavaliselt kaasneb ka natukene nii-öelda suurem umbrohtumuse surve ja see läbi siis tegelikult tärkemisjärgses seal ütleme 24 lehe faasis Clearavo kasutamisega me saame siin väga hea umbrohutõrje tulemuse. Max, ma tean, et sa oled täna Viljandimaal. Ka seal ei ole tegelikult see pilt väga ilus, mis puudutab talirapse. Kas sa oled leidnud mõne rohelisema põllu? Siin Viljandi maakonnas on ka seisud üsna nukrad, kuna talirapsi põllud on ikkagi enamus välja läinud ja ka tegelikult naabermaakonnas Valgamaal. Et siin üksikuid pärleid Viljandimaal leidub, kus on siis talvekülm pole nii hästi pihta saanud ja on varjulisemad kohad. Seal on ka ilusti seda rohelist taimikut näha. Aga esimestest rapsitöödest lähemalt, kui te hakkate planeerima esimest pritsiringi või nii-öelda turgutusringi, siis pöörake tähelepanu rapsipõldudel just kahjuritele, et vare peid kärsakatele. Kuna esimestel aprilli päevadel juba esimesi valmikuid oli näha ning nüüd nädal 10 päeva hiljem tulevad ka esimesed emased välja, siis tasuks teha pritsimine vare peid kärsaka tõrjaks ära. Tõrje kriteeriumiks on üks valmik kuue taime kohta. Seega kindlasti tehke see pritsimine ära, et saada esimene foon maha, kuna me nagu teame, siis vare peitkärsaka kahjustus võib olla päris ulatuslik. Aga Margus, kuidas on Pärnumaal lood tali teraviljadega? Kas on paremad seisud kui talirapsiga? Ja Pärnumaa olukord tõesti talirapsides ei ole kiita. Aga sama ei saa õnneks öelda talli teraviljade kohta. Oleme praegu koos Hansuga talli odrapõllul. Räägi, mis mõtted on? Mis siin teid olete? Eks sügisel, nagu see keeruline sügis oli, jäi meie jaoks ainult võimalikuks siis herbitsiidi tegemine. Muud vajalikud tööd, mida oleks tahtnud teha, neid kahjuks ei saanud. Põllud enam ei kannud. Aga nüüd kevadel arvatavasti esimene asi, mis me teeme, on ootame hetkel rootoräket. Rootoräkkega üle käia, põldu natuke ühtlasemaks teha,
nii-öelda veekahjusse vähendada ja siis nii-öelda tavaline taimekaitse tiir. Okay. Et siin jah, põllul, mis on ka meie üks põllupäeva katsepõldusid, maiku põllupäeva oma, on sügisel siis lisaks Kinto Plussi puhisele kasutatud ka ühte teist puhist, mida me loodame registrisse saada siin lähi paari aasta jooksul. Mille siis efekti ma väga ise ootan, et siit võiks hakata välja joonistuma. Vaatame üle ka Tallinisu põllu. Siin Viljandimaal taliteraviljadega on suhteliselt okei ja viljad on hästi talve pealt üle tulnud. Siis mõtteid tulevatesse pritsiringidesse. Kõigepealt võrsumine. Kuna nisud võrsuvad tavapärasest kevemini, siis soovitame kasutada toodet nagu Tsaikotsel 0,75 kuni liiter hektari kohta, mis aitab siis külgvõrseid ja peavõrsele järgi kasvada ja taimik oleks meil ka hiljem ühtlasem. Mida võib-olla veel mõelda esimesse pritsiringi on just eriti need põllud, kus taliraps on välja läinud ja me tahame sinna planeerida näiteks mõne suvi teravilja, siis meie herbitsidi lahendus Peatlon plus MCP ja Sego saame väga hästi ja edukalt hakkama erinevate rapsivaristega, olgu see siis tava või CL varis ning ka erinevate umbrohtudega. Hormooni ja sulforooni preparide Sego on meie arvates kõige parem lahendus. Mida võib-olla veel pritseringi esimesse juurde lisada on meie fungitsiid Flexity, mis on just ennetava jõukaste tõrjeks eelkõige siis varajaste sortide ja külvide puhul. Seniks aga ei oskagi teile muud öelda kui... Oi, tere Karen! Tere Max! Mul on sulle siia video lõppu üks väike ülesanne tegelikult ja vaatajad võivad kaasa mängida, sest küsimus on, milline riik? Nii, vaatame. Näitan sulle mõned pildid ja küsin, mis neid võiks ühendada. Aha, mida sa siin näed? See ondub sulle midagi, see silinder, eks ju? Oh, siin on selline väga hiilgav härrasmees, kasukat võiks isegi omada. Tõepoolest, hiilgav härrasmees. Nii, siin on vist äkki tegemist pilt. Mingi vaatamisväärsusega. On sul mõni mõte, et mis ikkagi võiks siduda neid? Mingi riik, vaatamisväärsused. Ma vist tean, mis see on. Kuna sa neid siin pilti juba näitad ja kergelt ka juba vihjad, siis ma arvan, et see riik võiks olla Ungari. Täiesti õigus, see ongi Ungari ja Ungari on just nimelt meie selle aastase AgroMilesi auhinna reisi sihtkoht, mis hiljuti sai kinnitust. Nii et minge AgroMilesi, vaadake järgi, millise punktisumma eest endale sinna koha saaks soetada ja on ka oma osalesega liitumise võimalus väiksemate punktide eest. Nagu ikka meie videotes, palju häid uudiseid, nii et püsige kanalil! BASF. We create chemistry.